strukturá nos organisashonnan mihó i krea mas oportunidat pa nos muchanan por partisipá den deporte. Kiko esei ke men? E segmento PKW ta, sorry, e kurioso ku ta biba den bo. Djis pa kuriosidat. Kon a bai, kon a bai. Sea, e ta potret si, e ta video, e ta video. Mi tin un pregunta pa bo, hefe. Abo mi ke, abo mi ke. Kiko nos mester hasi pa mehorá deporte na Aruba? Hm? Awel duna un tiki mas atenshon, hasi mas kompetensia. Dus ami ta hunga futbòl, anto di momento mi ta haña ku mester un tiki mas énfasis riba e mucha muhénan. Invertí, invertí, invertí. Mi ta kere un kos a bira hopi duidelijk un dia manera awe ku deporte ta uni un pueblo i nos ta ta sa esei di hopi tempu kaba. Dus mi ta pensa ku souiso e apoyo ta loke ta hopi importante komo deportista pero tambe e komersiantenan pa ripará ku ok tin hopi kos ku por separá un pueblo pero esaki un ku ta uni nan i ta importante pa invertí den e deportistanan den e deportenan asina nos tin mas momento manera esaki. Invertí, invertí, invertí. Bon deportista nos tin ku invertí mas. Invertí, invertí, invertí. Mi kere tin hopi mucha riba no kaya no, ke men si bo manera tin hopi mucha ku hunga beisbòl, nan tin transporte, ora di training mayornan ta traha, bo sa, mi ta kere si tabata tin manera un bus ku por buska e muchanan, bo sa, hiba nan train baha nan, mi ta kere bo ta bai hopi mucha. Awor ku bo ta kla ku e hende laf ni, bin ki banda nan. Entre otro, nos tin cu empodera nos coaching staffnan, nos organisacion, nos federacion en aspecto financiero. Hopi mucha kier practica deporte, nan no tin e transport pa yega un veld. Tur esakinan ta cosnan cu nos tin cu bay garantisa cu infrastructuranan ta mas cerca di nos muchanan pa nan por ta activo. Inverti, inverti, inverti. Riba e parti financiero nos a ripara di hopi bruhamento, hopi gastamento di sèn. Kiko aboso por garantisa nos cu boso no ta bay haci mescos? Pa kuminsá, lokual ku tin awor akinan available finansieramente, nos ta bezig awor akinan ta inventarisá si di bèrdat e ta yega na su destino debidamente. Momento ku nos kaba ku e inventarisashon aki, nos komo gobièrnu tin ku bai tuma desishon di e futuro di e finansas di deporte i si nos tin ku bai aloká mas fondo, kon nos ta bai hasi esaki. Ami ta bai topa ku e gang di e gang di flohonan di. Naturalmente, ami ta kere nos mester inverti mas den nos desportistanan. Seguramente e ta un area cu no a worde develop completamente y e tin masha hopi potencial mane bo sta wak nos muchanan di solamente dies diesdos aña ta woki na Merca den un semifinal internacional poniendo Aruba den un plataforma masha grandi mes dus ey seguramente ta un motivo pa nos sigui inverti den esaki. Pa di prome mi ta haña cu Aruba nos por focus hopi mas den deporte tambe paso mi ta wak yendo cu baseball ta bayendo mehora miho. Zwemmen tambe, mane por hopi hende ta bayendo afo ku Olympics. Anto ya, mi ta haña si na e parti di futbòl nan por duna un tiki mas èkstra si. Paso mi ta wak ku ta un tiki difísil ku futbòl di Aruba hopi hende no ta ègt logr'é mucho. Dus bayendo afo ku e kone. Dus esei mi ke wak pa e mane mehorá un tiki mas. E kos ta ku nos mester pusha un tiki mas pa nan tur e hóbennan ke kone ku por bai mas dilanti i mi ta bisa tin biaha nos Aruba tin Un sponsor tambe ta yuda nan ku nan por push nan mes ke konta. Nos tin hopi hoven ku no por yega un deporte pa motibo di financiamento. Inverti, inverti, inverti. Keme si nan tin e e un sponsor nan ta yega unda ku nan ta. Pero Aruba tin hopi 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 deportista ke kone pero ku por manda Aruba unda ku ta. Inverti, inverti, inverti.